Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para kiai, para alim ulama sè bâdhân kaulâ ta'zimi, bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak Kiai Munzir selaku sohibul hajah sareng sadhâjâ keluargaèpon, Bapak Abdul Wasi' sè rabuèpon dhâri Sampang sakeluarga selaku bhisan lakè', tarètan Ulfatus Sholihah sareng rakaèpon, Saifullah Effendi, sè tanto bisaos sangat berbahagia è arè mangkèn ka'dinto. Hadirin hadirat, para seppo, para anom, para tokoh masyarakat, para undangan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Mator cangkolang dâ' para kiai, para alim ulama, abdhina èpakon kaangghuy menyampaikan sakadhâr mau'izah otabâ hikmatun nikah è kasempatan arè mangkèn. Sebagai manten anyar, para rabu, para hadirin, tanto bânnya' sè harus dipelajari sareng mantan sè kaduwâ ka'dinto. Tapè dhân kaulâ sami-sami maklum, sami-sami ngaghâli bahwa ta' mungkin sanya'-bânnya'an materi ka'dinto èpadâpa' è dâlem sèttong kasempadhân è arè mangkèn ka'dinto. Dhâddhi, abdhina namong madâpa'a sèttong hal bisaos. Para rabu, para hadirin, è nalèka dhân kaulâ akaluwarga ka'dinto, dhân kaulâ tanto harus sami-sami sadar bahwa dhân kaulâ ka'dinto ngabin manossa, ta' ngabin malaèkat, ta' ngabin sètan. Karna ngabin manossa tanto bisaos bânnya' kakorangan, èngghi bânnya' jhughân kabhâghusân. Nah, sè muskilah ka'dinto para rabu, dhâng-kadhâng dhân kaulâ ka'dinto lebbi bânnya' fokus dâ' kakorangan-kakorangan saèngghâna loppa dâ' kabhâghusân-kabhâghusân. Ka'dinto ampon diingatkan sareng Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam molaè dhimèn. È nalèka Rasulullah madhâbu bahwa palèng bânnya'an penduduk neraka ka'dinto orèng binè', Rasulullah madhâbu ka'dinto jelas bahwa palèng bânnya'an penduduk neraka ka'dinto orèng binè'. Mator para sahabat dâ' ka Rasulillah, "Aponapa, ya Rasulullah?" Nah, ka'dinto Rasulullah pas madhâbu bahwa sèttong sabâbèpon ka'dinto yakfurnal ashir. Karna rèng binè' ka'dinto bânnya' ta' asokkor dâ' ka lakèna, kufur dâ' ka lakèna. "Kadhi napa maksodèpon, ya Rasulullah?" dhâbuna para sahabat. Pas Rasulullah madhâbu, "Lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullah," bâ'na mon alakonè kabhâghusân dâ' ka rèng binè', dâ' ka binèna rèya sataon bhinteng ta' ambu, "Tsumma ra'at minka syai'an," pas bâ'na alakonè sèttong kasalahan kènè'. Dhâbuna Rasulullah, pas ngoca' sè binè' rèya, "Ma ra'aitu minka khairan qattu." Engko' ta' parna nengalè kabhâghusân dâri bâ'na. Dhâddhi, sèttong kasalahan kènè' dhân kaulâ lakonè dâ' ka rèng binè' ka'dinto bisa nyabâbbhâghi rèng binè' ka'dinto pas loppa dâ' sadhâjâ kabhâghusân sè dhân kaulâ lakonè sataon bhinteng. "Ma ra'aitu khairan minka qattu." Engko' ta' parna nengalè kabhâghusân dâri bâ'na. Bâ'na ta' parna alakonè ghus-bhâghus ka engko'. Nèka dhâbuna sè binè'. Tapè dâ' para bapa', ka'dinto bânnè namong dâ' rèng binè' ancaman Rasulullah ka'dinto. Rasulullah jhughân madhâbu dâ' ka rèng lakè', "La yafrak mu'minun mu'minatan." Jhâ' sampè' sèttong rèng lakè' ka'dinto bâji' dâ' ka sè binè'. "In kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Mon bâdâ sèttong sèfat dâri rèng binè' rèya ta' èkasennengngè bi' sè lakè', pagghun bâdâ sèfat-sèfat laèn sè bhâghus sè èkasennengngè bi' rèng lakè' ghânèka. Dhâddhi, para rabu, para hadirin, otamana, tarètan Saifullah sareng Ulfah ka'dinto, dhân kaulâ pessen sèttong hal ka'dinto namong, bahwa masing-masing pasangan kita ka'dinto jelas punya kelebihan, punya kekurangan. Ngèrèng dhân kaulâ fokus kepada kebaikan-kebaikannya, lupakan kekurangan-kekurangannya, maafkan kesalahan-kesalahannya. Karna ka'dinto resep sè cè' saèna, para rabu. Sabâb dhân kaulâ sami-sami ngaghâli bâdâ sèttong kisah masyhur ka'dinto diceritakan di mana-mana dhimèn, diposting di grup-grup WA ka'dinto. bahwa bâdâ sèttong orèng santrè rabu dâ' sèttong kèyaè. Santrè ka'dinto ghi' buru rabu dâri Mekkah, umroh. Pas mator dâ' kèyaè ka'dinto, "Abdhina ngejjhit, Kèyaè. Sabâb è Mekkah ka'dinto, è sekitar Ka'bah, è sekitar Masjidil Haram, ma' ghi' bâdâ abdhina mangghi ka'dinto bâdâ senno'," dhâbuna. "Bâdâ pelacur. Padahal nèka jelas-jelas è kennengngan sè soccè, kennengngan tanah suci Baitullah Al-Haram, ma' ghi' bâdâ kadhi ka'dinto." Nah, nèka jâwâbbhâ kèyaè kan menarik, para rabu. Kèyaè ka'dinto madhâbu, "Wah, masa?" dhâbuna kèyaè ka'dinto. "Engko' ghi' buru dâteng dâri Amerika. Neng Amerika rèya engko' sabulân. Lah, sabulân rèya engko' ta' nemmo senno' jâ' neng Amerika jâ. Bâ'na entar ka Mekkah 2 mènggu alaksana'aghi umroh, ma' nemmo senno' bâ'na è Mekkah. Arèya palèng polana pèkkèranna bâ'na fokus ka kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, sementara pèkkèranna engko' rè fokus ka kabhâghusân-kabhâghusân. Sè ètemmo bâ'na ya kajhubâ'ân, sè ètemmo bi' engko' ya kabhâghusân-kabhâghusân." Dhâddhi, è dâlem kehidupan berkeluarga, para rabu, manabi dhân kaulâ fokus kepada kebaikan-kebaikan, fokus kepada kelebihan-kelebihan. Insyaallah, sè ta' saè, ta' saè ka'dinto akan ditutupi sareng Ghustè Allah, akan dipermudah dhân kaulâ kaangghuy menemukan kebaikan-kebaikan dalam diri pasangan yang kita cintai. Terakhir, para rabu, salah sèttong teladan dari Rasulullah ka'dinto, bahkan ketika beliau menegur satu orang yang melakukan kesalahan, beliau pertama-tama fokus kepada kebaikannya terlebih dahulu. Bâdâ sèttong sahabat, è sèttong bâkto, para rabu, tellat abhâjâng ka'dinto. Sholat jamaah tellat. Asmana Abu Bakrah, manabi ta' kalèro dhân kaulâ. Abu Bakrah ka'dinto tellat. Karena tellat, mangghi sholat jamaah ka'dinto ampon ruku', nèka berka'. Secepat-cepatnya kaangghuy bisa nyosol imam ruku' ka'dinto. Èngghi karena kabhuru èngghi menimbulkan keributan, ramme masjid ka'dinto karena orèng ka'dinto lari, berka'. Salastarèna Rasulullah ka'dinto lastarè asholat, pas èdhikanè sareng Rasulullah Abu Bakrah ka'dinto, èteggur. Tapè dhâbuna Rasulullah ka'dinto cè' lebura. Rasulullah madhâbu, pertama ka'dinto, "Zadakallahu hirsan." Abu Bakrah, Abu Bakrah, moghâ-moghâ bâ'na kan nabâng orèng abhâjâng rè kan polana bhâjeng, polana semangat. Moghâ-moghâ Allah tamba semangat bâ'na. Moghâ-moghâ Allah tamba keinginan dalam dirimu untuk melakukan kebaikan ka'dinto. "Wala ta'ud." Tapè jhâ' ulangè sè ghellâ'. Dhâbuna Rasulullah. Artèna, sè pertama disebutkan sareng Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad ka'dinto, èngghi bhâghus dhimèn. Bâ'na rè orèng bhâghus, bâ'na rèya semangat kaangghuy ajhâlannaghi ibadah, tapè sè ghellâ' jiyâ ka'-berka' menimbulkan keributan, jhâ' ulangè polè. Dhâbuna Rasulullah. Para rabu, para hadirin, saka'dinto mungkin sè bisa dhân kaulâ atorraghi è pagi arè mangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ mantan sè kadhuwâ bisa menjalankan fungsi masing-masing, bisa membentuk keluarga sè kèngèng rahmat tur barokah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Mator sakalangkong, nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.